Үс секунданы хомуйан, ол түһүлгэҕэ иккис миэстэлээх Дмитрий Степанов, Марфель. Мирослав Бабунов бэлэмнэнэр. Ити Маркүөттэн Дмитрий Спирдиэнэп барда. Бу көрүҥү Станислав Саввич Гвоздяров Дьаархан орто оскуолатын физкультураҕа учуутала дьаһайан ыытар үс төгүл үһү. Уолаттарга кимнээхтэри уонна баччаҕа бөҕөнү. Сүүрбэ түөрт биэдэрэ Этту антыматары Дмитрий Спирдиэнэп Маркүөл бастакы төхтөрүүтүгэр. Аҥырыллара Хоро нэһилиэгиттэн Мирослав Бакунов. Биэтэги этэҥҥэ булла, Хороттон Мирослав Бакунов. Бэлэмнэнэр Дьулус Прокопьев Бордоҥ. Үүттэ үс миэтэрэ 54 сантиметр иккис көрдөрүүлэннэ. Дьулус Прокопьев ыҥырыллар Бордоҥу 11 кылааһын бүтэрдэ. Санкт-Петербурга бастатыытыгар Россия боруонса призера, Саха Республикатын чемпиона, Республика Хатырыйаатын бастатыытыгар чемпиона. О, Бордоҥ уола кыайыыга дьулуурдаах Дьулус Прокопьев олоҕу сүөтүк барда. Николай Иванов кутара бэлэмнэнэр. 11 кылааһы бүтэрбит эрчимнээх эдэр саас. Сүүрбэ миэтэрэ 18 сантиметр хаамай уһулуччу көрдөрүү. Николай Иванов Кутана оскуолатын бүтэрдэ. Манчаары Баһылай ааспыт Тааттаҕа дылы сүүрбэ кыс матырыйаалатын мас тардыытыгар боруонса призера. Чебоксарыга, Султанка, Нальчикка Россия үс төгүллээх чемпиона. Эрчимэн Бэргэн 104 сыллааҕы Аар Дархана. Оокка мастардыһыыга аҕыһын килээ киирсэн диэтэххэ олох үчүгэйдик барда. Николай Иванов Монголия баатырдарыгар тиийэн аан дойду мастардыһыытыгар үрүҥ көмүс призера. 108 миэтэрэ 73 сантиметр уһун ычча көрдөрүү. Николай Иванов Кутана. Максим Сидоров барары. Максим Сидоров икки тыһыынчаҕа сыллаах төрүөх 11 кылаас Ньурба Ньурба номоххо киирбит күүстээх күүстээх хоппуруон бастатыытыгар эр дьоннорго чемпиона. Василий Иванович Яковлев бастатыытыгар көмүһэ. Күүтбэх биэдэрэ 5 сантиметры Максим Сидоров Сунтаар түстэ. Ньурбачааҥҥыт күүстээх хоппуруон бирииһини кыайылаҕа улахан дьоҥҥо. Запоржон Решетников Тойбохой. Запоржон Решетников хапсаҕайга куруук тустууга Сунтаар улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, хапсаҕайга күүстээх ылдьын Эрчимэн Бэргэн чемпиона, Сунтаар лицейэ хамаандатыттан Григорий Христофоров Кубогын Сунтаар хамаандатыгар иккис миэстэлээҕэ. Быйылгы Тони Соттон дэгит күрэххэ хапсаҕайга бастакыһытыгар иккиэннэригэр хонуччу бастаабыт Запоржон Решетнига Тойбохой. Үүрбэҕэс миэтэрэ биэһэн сантиметр иккис көрдөрүү Запоржон Решетников. Аҕырыллары Дархан Прокопьев Күндээх оскуолатын 11 сылаһа бүтэрдэ. Былырыыҥҥы Эрчимэн Бэргэн боруонса призера. Сунтаар улууһун агро оскуолаларын спартакиадатын абсолютнай чемпиона. Кыра уол диэтэххэ олоҕо үчүгэй. Былырыыҥҥы боруонса миллион Дархан Прокопьев Сунтаар Күндэйэтэ Үппэх исмиэтэрэ биэһэн сантиметр саманньуону кытта олох тэбис-тэҥҥэ иккис көрдөрүүлэннилэр. Дьэ иккис дьахтарыы буолар. Дмитрий Испитиэнэп партия барар Үүппэтиэп Петре Хетто сантиметр түспүтэ бастакыга. Дмитрий Испитиэнэп партия Уон биирис кылааһын кэттэ. Калашников автоматын хомуйууга 105 секундаттан хомуйар иккис миэстэлээх. Калашников автомата 30 буулдьалаах. Ии киһибит 35 тиийэрэх. Үүрбэ үс тоҕуһан биэс бары киһи иһигэр тиийбэтэ. Хороттон Мирослав Бакунов барары. Хоро Мирослав Бакунов. Дьулус Прокопьев бэлэмнэнэр. Хоро уола Мирослав Бакунов. Баарын 105 миэтэрэ биэһэн түөрт хантылыатыны түспүтэ. 105 миэтэрэ тоҕуон хантылыатыны. Түөрт тыла 36 хантылыатыны эбэн биэрдэ. Дьулус Прокопьев ыҥырылларын. Дьулус Прокопьев Хоптоҥо биирис кылааһы бүтэрдэ. Санкт-Петербурга Россия бастатыытыгар боруонса призера Республика уолаттарын кыайыылааҕа, республика Хатырыйаанатын бастатыытыгар чемпиона. Дьулус Прокопьев бастакы көрдөрүүтэ 106 миэтэрэ 18 сантиметр этэ. 105 миэтэрэ 10 сантиметры түһэн олох үчүгэй баарыҥҥа көрдөрүүтүн тупсатта. Утараттан Николай Уйбанов барарын Монголияҕа аан дойду көмүс призера Россия Чебоксарыга сүүрдэргэ Нальчикка үс төгүллээх чемпиона Тааттатааҕы Манчаары аҕыс киилэҕэ боруонса призера Николай Иванов Хаамай бастыҥ көрдөрүүлээх доҕоттор. Бастакы төхтөрүүгэ 109 миэтэрэ 703 сантиметр этэ. 109 миэтэрэ 703 этэ. Билигин олоҕо үчүгэйдик барда. 30 миэтэрэ 62 сантиметры. Оннугунан олоҕо үчүгэйдик Николай Иванов саппастында. Максим Сидоров Сунтаар ыҥырыллар 2000 сыллаах төрүөх Юппачааҥҥа күүстээх сокуон бастатыытыгар республикатааҕы турнир улахан дьоҥҥо чемпиона Василий Иванович Яковлев түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Максим Сидоров 36 метрэ 5 сантиметр көрдөрүүлээх. 36 метрэ 5 сантиметр этэ. Запоржон бэлэмнэн. Hübbak миэтэрэ, hübbak сантиметр, сүүрбэ биир сантиметрынан тупсарда, 101 hüppara диэни эр дьоннор билэллэр, очко. Аҕыраллар былырыыҥҥы эрчимэмдэргэ боруонса миллиона Хонтаар Күндэйиттэн Дархан Прокопьев. Э, Запоржон кэлэн иһэр. Дархан бэлэмнэнэр, Запоржон иһэр. Запоржон быйылгы дэгит оонньуулар республикаҕа хеттони суолтан бас тардыыта хаптаҕайыыга дэлэ бастаабыта. Запоржон иһиэтигэр тойбохой онтосхолота. Үүт сиэтэрэ биэһэн түстэ, иккис көрдөрүүлэҕэ. Үүт тоҕус сиэтэрэ биэһэн хаардыбы иккис көрдөрүүлэрдэ. Агралдан көҥүлүнгэ боруонса Дархан Прокопьев. Онтан улуһун агра оскуолатын спартакиадатын абсолютнай чемпиона. Дархан Прокопьев баарын сүүрбэҕэ сантиметр эмиэ иккис миэстэҕэ киирдэ. Запорожье бэлэмистэҥэ. Баҕас 42. Сүүрбэҕис миэтэрэ түөртэри каардыга бэргиһигин бастакы бүппэтэ, үс миэстэҕэ иһэллэригитэ. Дмитрий Испирдиэнэп, Маркүөн, бастыҥ көрдөрүүтэ үүппэ хетто аттыматары. Мирослав Горбунов бэлэмнэнэр. Ол идега үүппэ хетто аттыматарынан түмүктээтибит. Хоро уола Мирослав Горбунов барары. Үүппэ испиэтэрэ тоҕуон аттыматыр көрдөрүүлээх. Ярослав Горбунов хоро бастыҥ көрдөрүүтэ 103 тоҕуһун Эйэҕинэн 103 этиһэн 103 миэтэрэ тоҕуон сантиметр буолла бастыҥ көрдөрүүтэ. Дьулус Прокопьев боттон баран Дьулус Прокопьев Россия махсатыыта боруонсата республика чемпиона, республика нацияларын сайыҥҥы спартакиадаларын чемпиона. Бастыҥ көрдөрүүтэ Дьулус диэнэ бүппэт миэтэрэ уһаттыбытын. Бэһэттэ 63. Бүппэт миэтэрэ 68 сантиметр. 63 сантиметр ити бастыҥ көрдөрүүтэ буолла. Бүппэт миэтэрэ 63 сантиметр. Дьулус Прокопьев киэнэ. Кутанова Николай Иванов бу көрүҥҥэ олоҕучунай мутук миэтэрэ 60 сантиметр көрдөрүүнэ Николай Иванов аан дойду үрүҥ көмүс чемпиона, Россия үс төгүллээх чемпиона, эрчимэн сүүрбэ сыллаах аат дорҕоно. Владимир Николаевич Архиповка түөрт кылаабыны дьиэтигэр кутанаҕа. Отут миэтэрэ биир Эдигынан бастыҥ көрдөрүүтэ 30 миэтэрэ 62 сантиметр. 30 миэтэрэ 62. Аҕыраллар Максим Сидоров, Сунтаар. Максим Сидоров Күүстээх Сопрун Ньурбатааҕы бастакы улахан дьоҥҥо чемпиона. Максим Сидоров бастыҥ көрдөрүүтэ Юппастан этэрэ Юппастаан көмөтөрөтө. Юппелиэс 74 иннигинэн бастыҥ көрдөрүүтэ Юппастан этэрэ Юппастаан көмөтөрө. Аҥырыллан Западзон решетников иккис миэстэлэһэн бүттэ аҕыс миэтэрэ биэрик хаартыбытын көрдөрүүтэ. Эһиги тоҕус миэтэрэ биэрикки. Бүттэ тоҕус биэрикки. Бүттэ тоҕус миэтэрэ биэрикки иккис көрдөрүүлээх. Былырыыҥҥы боруонса призер Дархан Прокопьев. Бастыҥ көрдөрүүтэ бүт баҕас миэтэрэ Кёрдерикан биир сантиметр. Бүт баҕас миэтэрэ биир сантиметр. Дархан Прокопьев физкультура учуутала Михаил Макаров иһитиннэрдилэр. Хас бирбиһинэ. Дархан Прокопьев бастыҥ көрдөрүүтэ Юрий миэтэрэ биир сантиметр. Эйигинэн Дархан Прокопьев бастыҥ көрдөрүүтэ Юрий миэтэрэ биир сантиметр үс таҕыста. Эйигинэн эр дьоннор баччаҕынан бэлэмнэнин Уолаттарга атах оонньуутугар 35 хаартыбытында Николай Иванов бастакы миэстэни ылла. 109 миэстэлэргэ хаартыбытында Западзона Сенников Тойбука иккис, Дархан Прокопьев Күндэйэ үһүс уонна Күүстээхтэритэрэ Антоний сантиметрдаах Дьулус Прокопьев оттон төрдүс. Үүт-балтариэтэрэ үт-балт сантиметрдаах Максим Сидоров Сунтаар бэс миэстэҕэ иһэллэр. Дьэ билигин эр дьоннорго өйөхпүт. Эмиэ эр дьоннор үс төгүл үскэ көмөлөөхтөрө Станислав Саввич Гординов Пахман Колян ыытан Дьаархан оскуолатын физкультураҕа учуутала. Ата оонньуутугар Эрэгэй быһыытынан Артем Романов Мегахаҥалас Күндэйэ, Евгений Сурнова Нам, Александр Тихонов Тойбохой, Алексей Ивановскай Кэбээйи, Валентин Афанасьев Ньурба, Артем Алтын Саниев Сунтаар, Анукка Сергеев Аллана, Павел Павлов Сунтаар, Максим Ямщиков Сунтаар, Алексей Михайлов Маар Владимир Степанов Сунтаар, уон биирдэ. Эмиэ үс төхтөрүнүү эт Бастакыннан Артем Романов барыаҕа. 2 тыһыынча 1 сыллаахха Михайло Суворов Майа нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Дьокуускайдаан дьиэттэн дэссэнниттэн Сунтаар орто оскуолатын Күндэйэ орто оскуолатын физкультураҕа учуутала, Миэтир Хеттон аҕасан тыбыырын түктээх Хеттон килэ ыйааһыннаах Сунтаар улууһугар нэһилиэктэр волейболга күрэхтэрин кыайыылааҕа, үөрэх үлэһиттэрин бадминтоҥҥа чемпиона. Ини гынан Артем Романов кэтэһэбит. Биир кыһынка Дьокуускайдаан дьиэттэн иһэбитэн 800 500 миэтэрэ Саха Республикатын сүүрүүлэрин призера Саха Республикатын хамаандатыттан Дальний Восток федеральнай уокуругун чэпчэки атлетика күрэҕин кыттыылааҕа Артем Романов Михайлов байытыттан төрүттээх Күндэйэ физруга Евгений Суркалап билэммэлэр Артем Романов Миэтин Хеттон аҕыс сантиметр үрдүктээх Хеттон килийааһынна 2 тыһыынча 1 сылга ахсынньы аҕыс күнүгэр төрөөн 25 сааһын туолуохтаах. Кэргэннээх уоллаах кыыс оҕолоох. Дьэ, бастакыннан барар Артем Романов Манчаары Баһылай баҕаданан көтөрбүт Мэҥэ Сутурун Майа нэһилиэгэр төрөөбүт Күндэйэ оскуолатын физкультура учуутала. 800 500 миэтэрэҕэ республика павильона Дальний Восток федеральнай округун түһүлгэтин кыттыылааҕа сүүрүүгэ. Аттар бэлэмнэннэ. Дьэ, маччаҕа үс төгүл үскэ бастакы уол Артем Романов Романова сулуһа диэтибит географиябытын хаҥатан Онтон күндээтин физкультура учуутала. Үүппаҕыс миэтэрэ тоҕуоруохтаах Артем Романов. Арыллары Эпсиэмэ Намылуоттан Евгений Сурдова. Тоҕуон сенталлаах окумуннуттан 5 километр 29 саастаах 5 сантиметр үрдүктээх 65 килограммнаах Чэпчэки атлетиканан, волейболунан, саахыматынан дьарыктанар. Биирдэй куорат тутааччыта, былырыыҥҥы Москваҕа кыттааччыта. Бэлэмнэнэр Александр Тихонов, Евгений Сурнов, Намылова, Алмаастаах киинэ тутааччыта барар. Үспүт Россияда Евгений Сурнов. Арылла Тойбохой хонуутуттан Александр Тихонов 2 тыһыынча 1 сылга төрөөбүтэ этиннибиэс сүүрбэ сааһын туолуоҕа. Биэсин хетто аттыга төрүттүктээх хеттон килийааһыннаах. Ньурбун атын алмааһынан баччы бахсарыйа. Тойбохой бастатыыта хапсайга призера. Хотой биирдэн биалахтагынаҕа үрүҥ көмүс призера. Үспахтарыйана аҕуон тардыбытары. Үһүс көрдөрүүгэннэ дьэ аҥырыллар албанааттаах спортсмен Дыгын оонньууларыгар 5 төгүл кыттан 2 тыһыынча 100 алла абсолютнай чемпион атах оонньуу уонна саха билин күрэҕин маастара Алексей Уваровскай Тимирястаҕа 99 сыллаахха тохсунньу 10 күнүгэр бүлбээн таһаарса. Биир хеттон сантиметр үрдүктээх хеттон тоҕус аҕыс килэ ыйааһыннаах. Кэбээйи хамаандатыттан Дэгит күрэх кубогын сүүрбэтэ 105 сылларда Артем Дьяконов, Яков Дмитриев буоланнарын икки төгүллээх хаайын. 105 сылга Буурту бирииһин хапсаайга Абсолютнай чемпиона Алексей Романовскай Кэбээйи Массаҕа. Кэбээйи Мас. Отут биир миэтэрэ 45 сантиметр. Билиҥҥитэ бастыҥнар бэлиир. Аҕалаллар былырыын күннээри Ньурба дьургуттарын солбуйан кэлбит Ньурбаттан Валентин Афанасьев. Валентин Афанасьев былырыыҥҥы Бүгүн ойууларын кыттыылааҕа Биэһин Хеттонга тахсыбытын түмтээх Хеттон диэн кирийааһыннаах Дьокуускайдаах физкультурнай институт бастакы курсун бүтэрдэ. Ньурба Боотурун үрүҥ көмүс призера Түгүн оонньууларын 25 сыллаах кыттыылааҕа өрөспүүбүлүкэ анал аттыыр академияларын үрүҥ уоланын абсолютнай чемпиона Валентина Афанасьева. 32 миэтэрэ 95 сантиметр биэс уонтан бастакы таҕыста Ньурба Ньургуна Валентина Афанасьева. Арчын Артан Сарыйан барар былырыыҥҥы чаҕытар бөҕө кыттыылааҕа саха дэптик аасырбыт ыам ыйын 11 күнүгэр сүүрбэтүөрт сааһын туолла. Биэс хеттон 5 сантиметр үрдүктээх, хеттон 5 киилэ ыйааһыннаах, кэргэннээх оҕолоох. Арчыны Константинович Алтын Сарыйык Сунтаар былырыыҥҥы баччаҕа кыттыылааҕа бэлэмнэнэр Арылхан Сергеев Үспэх бэлиэтэ Артур Тимофеев Арыаллар Арылхан Сергеев Сунтаар Аллаҕата Муусуста сүүрбэ күнүгэр Бүлбах таһаан туолла. Биэрэһин турааттара үрдүктээх хеттон аскиэ ыйааһыннаах Дьокуускайдаах физкультурнай институтун сүүрбэ кыллаах бүтэрэн Бүлүү Хампатын орто оскуолатыгар физруктаан баран дойдутугар эргиллэн кэллэ. Тимофей Барсуков иитиллээччитэ Хотой биирдэ чөмпүйүөнэ көмүс мас үрүҥ көмүһэ Мэҥэ Кумалын боруонса призера Бүлүү Боотуругар боруонса медаллаах Арылхан Сергеев Аллына Үүттээн тэриэтэрэ Арылан Арылхан Сергеев Дьэ оскуола дириэктэрдэрэ баран кэлэйим Арылхан Сергеев бүттүк үөрэхтээх дойдутугар кэлэн кэлэн үлэ буолбакка сылдьар Бүлүү хампатыгар өһөр үлэлээн баран Арыллары Павел Павлов Павел Афанасьевич Андрианович Павлов Сунтаар оҕо спортивнай массатыгар тиийдэ тоҕуон сыллаахха алтынньыга 132 туолла хайа туохтар Арыллар Максим Ямщиков Хахаларын туһунан хааччыйа кэппэттэй ахсынньыга сүүрбэ сааһын туолар мас атыыһыга хотой биитэр боруонса призера улуус кыайыылааҕа биэһэ уон аттыбытыгар түктэ хеттон кирийаһынна Юрий Иванович Амосов иһиллээччитэ Уон биирис киһинэн саамай бүтэһигинэн кэлэ сылдьыбыта. Уолаттары көрөн баран, «Эй, киһи киирсэн дьоннор эбит» диэбитэ. Биир балта миэтэрэ 35 сантиметр. Максим Ямщиков кэппэттэри. Арыаллар Алексей Михайлов Маркин. Алексей Юрьевич Михайлов Маркин 2002 сыллаахха алтын иһин төбөлөрөтөлөрүгэр бүппүтүн саһан буолуохтаах биэһин тулаҕасан төбөлөрүн амур кириҥаһыннаах Спорт маастарыгар Маччаҕа иһиттэн каллаабыттар бүппүтүн сыллаах былырыыҥҥы боруонсата Үүттэргэ Экатеринбурга Россия бэтэрээн мас тардыһыыга чемпиона. Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо уонна Эһэ сыһыаҕын мас тардыһыыга үрүҥ көмүс призера. Тимофей Барчуков уонна Саха Республикатын физкультура спордун үөһээ үлэһитэ Анатолий Петров иитиллээччитэ Алексей Михайлов. Үүппүт аҕыс миэтэрэ 99 сантиметр 203 сантиметр. Аҕырыллары Һунтаартан Владимир Степанов. Владимир Ильич Степанов муусуктар үһүтүгэр 31 сааһын туолла. Баҕарга сулуста байыһа, биэһи хетто эттэрэттэ үрдүктээх, хетто үстиэ ыйаһынна. Хотой бииктэр республика турнирын мас тардыытыгар икки төгүллээх призера Иван Яковлев мас тардыытын үрүҥ көмүһэ Саха сирин күрэҕэр ох саҕаҕа икки сиэсилэ, мас тардыытыгар бэс сиэсилэ. Тыгын оонньууларын Юнталтааллаах сүүмэрдии күрэҕин кыттыылааҕа Владимир Ильич Степанов Юнтал сэбиэтэрэ Юнталтаан күрэһин бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Иккис түһүмэх хаалланар. Артем Романов Мегаһаалас Юнтал миэтэрэ тоҕолохтоох түспүтэ, Хонтаах бэйэтин физкультураҕа дьутала 800 уонна тыһыынча 500 миэтэрэ республика призера Таайда федеральнай уокуругун тыйгатын кыттыылааҕа. Улуус федеральнай үлэһиттэрин бадьын чемпиона, он күндээх хамаандатыттан волейболга нэһилиэктэр түһүлгэлэрин кыайыылааҕа. Артем Иванович Романов бүппэдиэс сааһын туолуохтаах. Хас күн аайы анал мэтээл грамотатын туттараллар. Эйгэнэн уолаттарга уонна эр дьоннор Максима Бөҕөҕө миэстэлэспиттэр бэлэмнэнээри түөскүтүн тэммэтэтэн икки сүүнэх Артем Романов. Бастакы көрдөрүүгэ тиийбэтэ. Нам уола Евгений Шутова барары. Манна Дыгын оонньууларыгар оттон Николай Тихонов алта төгүллээх чемпион, Юрий Эристев, Алексей Кутуков, Вячеслав Дьяконов Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара, Артем Мадинов, Борис Сивцев призердара, Дьон Ойдуттаһыйдар биирдэ куорат тутааччыта, Энсиэ Хочотов. Евгений Суйкова Биэтин сантиметр түктээх 85 кило ыйааһынна. Былырыыҥҥы баччаҕа кыттыылааҕа. 35 эрэ 75 сантиметр Евгений Сундулов бастакытын олоҕо сиэтин туттарда. Александр Тихонов Тайбай барар, Алексей Ивановскай бэлэмнэнэр. Александр Тихонов Хэтингини иһигэр 25 сааһын туолуоҕа, опять 25. Александр Тихонов Хотой биирдэр биһалалта килэҕэр үргөмүһэ, Тойбоҕой иһэҕин бастатыыта тапсарга перейдена. Михаил Савинов, Петр Сидоров иитиллээччитэ. Билигин анаан минаан хапсаҕайынан дьарыктанар Александр Васильевич Тихонов. Үүттэ тэриэтэ, үүттэри сантиметр бастакы төрүүтүн олохтук сатта. Агырыммалы Алексей Уваровскай кэбээ бастааҕа. Аҕа сүрүнэн атах оонньуутугар дэгит күрэххэ успуордун маастара, тыгын оонньууларыгар биэс төгүл кыттан үрдүк таһымнаах абсолютнай чемпион, дэгит оонньуу кубогын чемпионат чемпионата хаайына. Алексей Ивановичка кэлэ бастааҕа. 32 метрэ 03 иннигинэн Валентина Афанасьева Виталий билигин лидер Валентина Афанасьева Валентина 32 метрэ 95 сантиметр көрүҥ көрдөрүүлээх Валентина Валентин Афанасьев. Валентина Афанасьева Владимир Федоров. Николай Боев былырыыҥҥы бастаҕаалыга кэлэн 10 дьылтан бастакы иккис миэстэлэринэн барбыттара. Хотун үс миэтэрэ 40 сантиметр. Өссө үчүгэй көрдөрүүлэринэ Валентина Афанасьев Ньурба. Арыллары Арчын Алтын Сунтаар. Арылхан Сергеев бэлэмнэнэр. Алтын бастакы көрдөрүүтэ 106 миэтэрэ 6 сантиметр. Алтын Хария үтүөтүөт сааһырыамыйга туолбута. Үппэт тэриэтэрэ, эһүппат тэриэтэрэ 65 сантиметр. 105 сантиметр 90 Арыллар арылхан сэргэ аллара Байбал бай Павлов бэлэмнэнэр. Арылхан сэргэ физкультурнай институтун сүүрбэ кыһаллаах бүтэрбитэ. Бүлүү хампатыгар үлэлээн баран дойдутугар эргиллэн кэллэ. Тимофей Поляков дьарыктанар. Бүлүү Боотурун боруонса призера, Хотой Бииктэр чөмпүйүөнэ көмүс мас үрүҥ көмүһэ, Мегакубогын боруонсата. Үүппэттэн этэрэ һэттэ сантиметры көрдөрөн, бастакы төхтөрүүтүгэр 3 сантиметрынан тиийбэтэ. Павел Павлов барары. Павел Павлов бастакыга кураанах хаалбыта тугунаһы 32 буолуохтаах. Москваҕа Олимпийскай чемпион Роман Дмитриев массакыыга федерация аатын чемпиона Дальний Восток федеральный округун үрүҥ көмүһэ, өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх үрүҥ көмүһэ. Үүт бэлиэтэ 45 сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ. Туалет таһыттан түбүкпүөн көстүбүт. Билиэтин уһуктаах өссө. Билиэтин диэн ыраллар тоҕо Павел Павлов чемпион бэлиэтин 5 сантиметр түстэ. Максим Емчуков парадын кэппэрдээйи Арсенийка Юрьевич Антонова Хотой Бииктэр боруонса миллиона Новосибирскайга Аттарыханныгы этэрбитэ доҕоттор. Новосибирскай куорат күөлэммиттэр, сибиир күөлэммиттэр, Дубураабай станция өйдүүр буолуохтааххыт. Аҕыс студеннара олорно ыһыахтыыр буолар этибит. Дьоннота олоруута хапсаҕай мастан түһүтэ барыта баар буолар этэ. Үүттээн миэтэрэ 6 алтымыһы, биир миэтэрэ 105 сантиметрынан тупсатта Максим Чумов кэппэндээйи. Алексей Михайлов Марквик барар, былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера, Үүттүк Маччаба үрүҥ көмүс призера. Баанна Хомуспа байыһа 104 сааһын туолуохтаах. Биэтэһэ туораҕастатыбытын түктээх аҕуһун илийаһынна. Екатеринбурга бастакы өйүгэр Арассыыйа тэттибин чемпиона. Бүлүү Үөһээ Бүлүүгэ олоҥхо уон биэс ыһыаҕын үрүҥ көмүс призера. Отут миэтэрэ артын артыбытын түһээн лоп курдук 63 сантиметрынан көтөрүтүн тупсарда. Владимир Степанов парады. Владимир Ильич Владимир Ильич диэн муусуктан сүүрбүт километрэ буоллаҕына, Владимир Ильич Степанов муусуктан 24 километрэ. Бастыҥ көрдөрүүтэ 106 миэтэрэ 106 сантиметр. Дьэ быһаарылаах үһүс төхтөрүүр. Бу кэнниттэн кыайыылаахтарына хараллааһын буолуоҕа. Бастакыннан Элбэй быытынан Михайлов Майатыттан Майа Хамина диэн ырыалаах Күндэйэ физруга Артем Романов 800 500 миэтэрэҕэ республика сыццыга күрэхтэрин призера Дальний Восток федеральнай күрэхтэһиитин кыттыылааҕа. Бадминтоҥҥа улуус үөрэҕин үлэһиттэрин түһүлгэтин кыайыылааҕа нэһилиэктэргэ күндү нэһилиэктэр волейболга кыайыылаах. Биэтир хеттон асан үрдүктээх хеттон кирияһыннаах күрбэйэ күрдүкүтүөтэ. Кыыстаах уол оҕолоох буччу балыксыт бөҕө. Үүт биэтэрэ 35 сантиметр. Илигэн бастыҥ көрдөрүүтэ үүт биэтэрэ 96 сантиметр буолла. Аҕырыллар Эмсиэ хотонуттан арчыныттан эргин сууталар алмаастаах киинэй тутааччыта былырыыҥҥы баччааҕа кыттааччыта. 35-эрэ 75 сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ. Эргиэни суурдалар бастыҥ көрдөрүүтэ 35 этэ. Сүүрбүт миэтэрэ 68 сантиметр, иннигэр 30 миэтэрэ 75 сантиметр буолла. Арыллан Тойбохой хотунуттан Александр Тихонов. Михаил Савва Петр Сидоров иитиллээччитэ футболунан хапсаҕайынан дьарыктанар Хотой Бииктэр биһаласта киинэҕэ үрүҥ көмүһэ билигин Ньурба такыытыгар алмаас үлэлиир Вахтарик Тойбохой Сунтаар оҕолорун ырыаҕа муусукаҕа уһуйбут үтүөлээх үлэһиттэр Клавдия Степановна, Александр Васильевич Тихоновтар сиэннэрэ Александр Тихонов былырыыҥҥы матчаҕа кыттыылаах Үүппэт үүппэт сантиметр түһэн, бастыҥ көрдөрүүтэ Арыалына һэйэ буолла. Үүппэт сантиметр сүүрбэбис. Биэсэрэ 25 сантиметр. Арыаллар Алексей Уваровскай. Кэбэһи бастааҕа. Кэбэһи бастааҕын үс сылларга Кыталаттан төрүттээх Хахышлыгынан норуотун хаһаайыстыбатын дьиэлээх бэйэтэ Аркадий Афанасьевич Атаппаһыларын ылларбыта. Иннигэр Аркадий Афанасьевич Гурьев Кыталаттан төрүттээх Мастаах баһылыга иитэ таһаарбыт Алексей Ивановскай. Тренерэ Атаманович спорт маастара Николай Николаев. Атын иккиниэтэ 5 сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ буолла. Алексей Ивановскай, Валентина Афанасьев, Ньурба Кализамбита, Тоҕуйаха кини 33 миэтэрэ түөртон сантиметр түһэн химик бастыҥы. Арыллар Арчын Алтынсария. Былырыыҥҥы түһүлгэ кыттыылааҕа уол оҕолоох чэпчэки атлетика, волейбол, футбол саҥа аттыгар бүтэрбиттэр эһэтэ. Арчын Алтын Сарайы бастыҥ көрдөрүүтэ футбол сарайытыгар 85 сантиметр этэ. Сүүрбэттэриэтэ кэп таһынныбыт бастыҥ көрдөрүүтэ буолла Арчын Алтын Сарайы Арыллар Арылхан Сергеев Сунтаар Алдына Муусуктан сүүрбэлии күнүгэр футбол сатаан туолбута. Биэтир хеттон антымайдыргытта хеттон ас киһи аһынна. Физкультура институт үөрэхтээх Хотой биирдэ чөмпүйүөнэ көмүс мастерын көмүһэ Меха кубогын боруонсата Бүлүү боотуругар боруонса медаллаах. Сүүрбэттэриэтэ тоҕуһун сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ буолла. Арылхан Сергей Арыллан Павел Павлов Павел Павлов Сунтаар оҕо спортивнай оскуолатын мастан биһиригэ тириэньэрэ Кыталык оҕо саадын кыра оҕолорун эт-хаан өттүнэн сиэттириэтэ Мас тардыһыытыгар Роман Дмитриев Петрович Таасов Дмитрий чөмпүйүөнэ. Россия боруонса призера, Өрөспүүбүлүкэ чемпиона призера, Манчаары ыстатыйатын боруонса призера Тимофей Большаков иитиллээччитэ. Күүппүт оҕус миэтэрэ мах курдук түстэ. Павел Павлов бастыҥ көрдөрүүтэ. Агрыллар Максим Ямщиков. Бастыҥ көрдөрүүтэ химбэт миэтэрэ алты сантиметр. Ямщиков Новосибирскайга Абдыраханныга дэтин бүтэрэн кэлэн Кэппэндээйигэ үлэлии хамсыы сылдьар. Петр Иванович Аммосов иитиллээччитэ, Хотой Бииктэр билигин боруонса призера. Бастыҥ көрдөрүүтэ Максим Ямщиков 109 миэтэрэ аҕыс сантиметр буолла. Аҕырыллар Алексей Михайлов Марвин былырыыҥҥы баччанаҕа боруонса призера, үрдүк халлаан баччаҕа үрүҥ көмүс призера. Бастыҥ көрдөрүүтэ 30 миэтэрэ алта сантиметр. Уолаттар эрчийэн бэргэҥҥэ үс төгүл үскэ миэстэлэспиттэр наҕарааларга бэлэмнэнин. 31 миэтэрэ 25 сантиметр. Алексей Михайлов Маркин бастыҥ көрдөрүүтэ. Владимир Степанов баран, Владимир Ильич Степанов баһаана улууска байыаһа. Хотой Бииктэр икки төгүллээх призера, Хонтаан оҥоһук комплексын спартакиадатын бастакы икки төгүллээх призера, Ваня Күлүк көмүһэ. Өрөспүүбүлүкэ тэбит күрэҕэр ох саамай иккис мастатыытыгар бэһис миэстэлэргэ Сүрүн оонньууларга сүүмэрдиир күрэх кыттыылааҕа быйылгы. Бастакы миэстэни Ньурба Ньургуна Валентина Афанасьевна 33 миэтэрэ түөрт сантиметр, иккис миэтэрэҕэ миэстэҕэ Кэбээйи Бастаҕыттан Алексей Иванович таҕыста 32 миэтэрэ 5 сантиметр, Алексей Михайлов былырыыҥҥы боруонса миллион Маркветтэн 31 миэтэрэ 25 сантиметр түһэн боруонса мэдээли кэтэлчэскэ тигистэ. Максим Сидоров Сунтар. Кыһыл муннуктаны Мирослав Борбунов хоругураллар. Күөх муннуктан Максим Сидоров Сунтар 2009 сыллаах төрүөк. Бастакынан ааттаммыт бөҕөс кыһыл формалаахтаххай. Ярослав Попунов Хоро, Максим Сидоров Сунтаар ыҥырыллалларын. Ярослав Бабунов ата оонньуутугар сэттис миэстэ атахтыыта. Максим Сидоров Сунтаар ата оонньуутугар бэһис миэстэлээх. Билигин кыайбыт аҕа бөлөххө хаалар, оттон бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин тустар. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Сергеев, Николай Иванов. Мирослав Бардунов Хоротто оскуолата, Максим Сидоров Сунтаар орто оскуолата. Хапсыыны кыайда Сунтаар Хоротуттан Мирослав Бардунов. Сунтаар Хоротугар Аҕаатырбыт хапсаҕайдьыта аҕайын 64 сыллаах абсолютнай чемпиона, искусство маастара Виктор Васильевич Михайлов төрөөбүт сирэ. Аҕыраллары Дмитрий Степанов, Марфин, Николай Иванов, Кутана, Дулус Прокопьев, Запорожье Россиятыгар бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Степанов атах оонньуутугар алтыс миэстэлээх, Николай Иванов атах оонньуутугар бастакы миэстэлээх, Монголияҕа аан дойду мас тардыһыытын чемпиона, Россия үс төгүллээх чемпиона Николай Иванов. Манчаары Баһылай быйыл бүттэ иккис матырыйаалатын 80 килэҕэ боруонса призера. Эрчийэн бэргэн 25 сыллаах аат дархана Кыһыл Лондон Дмитрий Сергеев уонна 24 сыллаах абсолютнай Николай Иванов Кутана көх хоннук. Кыһыл муннукка киирбит стоп! Кыһыл муннукка баһыы ыйдьаҕын. Билигин хаттаххына ханнык аастыы Кыһыл муннуктаны Дмитрий Степанов Маркин уонна Николай Иванов Кутана. Николай Иванов адаҕа бүтүгэр бастаан иһэр Монголияҕа аан дойдуга киирсиэсэлээх Арассыыйа чемпиона илиитигэр олох күүстээх киһитин түүнэ тантарана баран тардан ыйсады көрөн кэлин. Дьаканан барыты үчүгэй. Николай Иванов кыайда. Аҕырыллаллар Дьулус Прокопьев Поддон, Запоржон Решетников Хойбокой. Дьулус Прокопьев Дьулус Прокопьев атаҕа бүтүгэр төрдүс сиэсэлээх, Запоржон Решетников иккис сиэсэлээх. Запоржоновтан аһа аһа тустуу аттаай буоллаҕа. Быйыл Дьокуускайга толорут Республикатын дэгит күрэҕэр хеттуон үс буоланнар биэс көрүҥэ киирсибиттэригэр Онтон киһи көмүскээн Запоржон Решетников хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар иккиэннэргэ чемпионнаабыта. Хеттуон үс күүстээх олохтоох. Билигин оттон хеттуоттар ыллыбыт. Кыайыы түстэ Запоржон Решетников Республикатын күүстээх ылдыыр уонна Эччилэн бэркэн түһүлгэлэрин чемпиона Григорий Христофоров бирииһигэр анал шеф заведениеларын түһүлгэтин Сунтаардааҕы колледж хамаандаттан иккис Дархан Прокопьев күн бэйэһиннэннэ. Дьэ билигин эр дьоннорбут киирэллэр. Аҕыраллаллары эр дьоннор баччааҕа бөҕө түөрт бүлүүтэ уолаттар. Билигин көрүҥ. Александр Тихонов, Алексей Романовскай, Максим Ямщиков, Арчын Алтынсариев, Валентин Афанасьев, Павел Павлов, Артем Романов, Арылхан Сергеев, Евгений Сундалов, Алексей Михайлов, Владимир Ильич Степанов, Бастакы Киевгэ Хыкана. Дьэ Александр Тихонов кыһыл ата оонньуутугар 11 уолтан 13 миэстэлээх уонна Алексей Романовскай ата оонньуутугар иккис миэстэлээх. Александр Тихонов 2 тыһыынча сыллаах төрүөх хэтинньигэ Бүлүү сааһын Алексей Ивановскай 99 сыллаах төрүөх тохсунньуга сүүрдүөхтааҕын буолбута. Тыгылаҕа дьонун сирдик кыһаллаах абсолютно чемпиона, хаптаҕайга 25 сылга Бүлүү тоҕуһугар Быыбар токолоров приһин республикаҕа турнирын абсолютно чемпиона эр дьоннорго. Алексей Ивановскай Быыбар токолоров приһин 25 сыллаах абсолютно чемпиона. Атаҕа оонньуутугар саха дэгит күрэҕэр республика спордун маастара. Александр Лиэтер Хеттон аттыга төрүттүктээх, Хеттон килийаһаннаах, Алексей Лиэтер Хеттон ис аттыга төрүттүктээх, Хеттон тоҕус аҕыһын килэ ыйаһыннардаах. Бэлэмнээйин Максим Ямщиков, Арчын Алтынсариев, Хапсырыгайга дыгылаҥҥаларын ааттархана Дууһа туманынан бириһин 25 сыллаах хаптаҕайга абсолютнай чемпиона Алексей Омаровскай кэлэһэ бастаата. Аҕыраллаллар Максим Ямщиков, Сунтаар Кэппэндээйитэ, Арчын Алтынсариев, Сунтаар. Бэлэмнэнэллэр Валентин Афанасьев, Павел Павлов. Максим Ямщиков кыһыл муннук. Билигин таххан турар Арчын Алтын Сарыев. Арчын Алтын Сарыев атаҕа дьонугары тохсус миэстэлээх Иван Астатина Максим Ямщиков бэһис миэстэлээх атаҕа оонньуутугар. Максим Ямщиков Новосибирскай куоракка автомеханика идэтигэр үөрэммитэ. Биэдэр аҕа тубатыгыттыкка хеттон килияхха Хотой бииттэр республикатаа турнирын мас тардыытыгар боруонса призера. Ахсынньыга сүүрдүү сааһын толуга. Оттон күөх муннук Арчын Алтын Сарыйап Саха нефтегаз эксперттээх үлэһитэ Биэтир хеттон 5 сантиметр үрдүктээх, хеттон 5 кило ыйааһыннаах аан дойду ыстандаарта. Үрдүгэ метр хеттон 5 сантиметр, ыйааһына хеттон 5 кило. Былырыыҥҥы мастаҕа бөҕө кыттыылааҕа Алтын Алтын Сарыйап кэргэннээх уол оҕолоох. Волейболлуур, футболлуур. Билигин аан дойду чемпионата футболга буолан буолан Алтын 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 Сарыйап түүн аайы утуйбат. Диэтэххэ аан дойду чемпионата Россия бириэмэтинэн түүн эрэ көрдөрүллэр. Алтын Алтын Сарыйап волейбол, футбол, чэпчэки атлетика фаната. Арбитр Артем Яковлев. Аҕыс сылгытын быыһыыр сулууспатын Онтаатааһын аатын салайааччы Хаттыыны кыайда Максим Ямщиков Кэппэндээйи Утай Бииктэр республикатааҕы турнирын бастакытыгар боруонса призера. Валентин Афанасьев Ньурба Ньургуна Павел Павлов Сунта Артем Романов Арылхан Сергеев бэлэмнэнэллэр. Валентин Афанасьев атах оонньуутугар 11 уолтан бастакы миэстэни иһэр. Оттон Павел Павлов атах оонньуутугар алтыс миэстэлээх. Оо, Хапсыгыны кыайда, хахайга саамай элбэх абсолютнай чемпиону хапсаҕайдыытан таһаарбыт өҥ буордаах күөх ньурба бөҕөһө Валентин Афанасьев Ньурба. Ырыстанлар Артем Афанасьев, Артем Романов, Бегахан Аспаева, Күндэйэр физкультураҕа журнала, Арылхан Сергеев, Аллаҕа бэлэмнэнэллэри Евгений Сундалов, Алексей Михайлов. Артем Романов кыһыл муннук Мегаалас атах оонньуутугар сэттис миэстэлээх. Оттон Арылхан Сергеев атах оонньуутугар ахсыс миэстэҕэ тахсыбыта. Бу көрүҥҥэ эмиэ үс иһэ киирбиттэр анал мэдээн кэтиэхтэрэ. Хапсыыры кыайда Арылхан Сергеев Сунтаараллаҕа Дьокуускайга физкультурнай лицей выпускнига Бүлүү хампатыгар үлэлээн баран эргиллэн кэлбит Хотой бииттэн чөмпүйүөнэ көмүс мас үрүҥ көмүһэ. Евгений Сундалов Намылуха Алексей Михайлов Оттаах Маркин Бергийгэ Владимир Степанов хайданна. Евгений Сундалов атаҕын бүтүгэр төрдүс миэстэҕэ тахсыбыта. Оттон Алексей Михайлов Атах оонньуутугар үс төгүл үс тэҥҥэ үһүс миэстэлээх Алексей Михайлов сүүрдэ кыһаллаах мастаҕа өрүттэ түһэ, көҥүллү мастаҕа боруонса биллиэҕэ. Хапсыырыкайда Алексей Юрьевич Михайлов мастаҕа сүүрдэ кыһаллаах өрүттэ түһэ, 25 сыллаах уон тэҥҥэ боруонса призера. Бу куоракка Арассыыйа бас тардыытыгар чемпиона. Билигин уолаттарга финалга тахсар хапсыыраҕаналлар бу бөлөхтөрө. Бастакы кыайтаралаахтар Максим Сидоров, Сунтаар Дмитрий Степенов, Маркин. Бэлэмнэнэллэр финалга тахсар хапсыыга Дархан Прокопьев, Ярослав Горбунов. Максим Сидоров, Дмитрий Сергеев. Максим Сидоров 2008 сыллаах төрүөх 11 сыл аһарыгар Ньурбаҕа тиийэн күүстээх соппуруон диэн номоххо киирбит, эмэ Маскааны курдук күүстээх киһи республикатааҕы турнирын эр дьоннорго мас тардыһыыга чемпиона Максим Сидоров уонна Дмитрий Испирдиэнов Маркүөн Санницанньыга аптамааты үрдүк секунданан хомуйар икки сессия. Хотторбут туору. Хапсыыры кыайда Дмитрий Испирдиэнов, Максим Сидоров хапсаҕайга һэрдис саатаҕыста. Тоҕо диэтэххэ кини күрэхтэһииттэн бастакынан туораан хаалла. Аҕырыллаллар Эстэ уолта финалга тахсыһан хапсыһыыга Дархан Прокопьев Күндэйэ, Мирослав Горбунов Хоро, Николай Иванов Запорожье Решетников бэлэмнэнэллэр. Дархан Прокопьев Кыһыл Мундук Дархан Прокопьев Дархан Прокопьев атах оонньуутугар сэттэ уонтан үһүс миэстэҕэ тахсыбыта. Былырыын эмиэ Эрчимэн Бэргэҥҥэ бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта уопсай түмүккэ. Былырыын бастаабыт Владимир Тарасов Мастер Дмитрий Федоров Күндэйэ күн бүгүн Хаҥаласка эмиэ улахан күрэхтэһиигэ кытта сылдьаллар. Хапсыыры кыайда Дархан Прокопьев уонна финалга таҕыста. Дархан Прокопьев Сунтаар Күндэйэтэ аҕара оскуолалар улуустааҕы матырыйаалларын абсолютнай чемпиона, былырыыҥҥы чемпионнарга уопсай түмүккэ боруонса призера финалга таҕыста. Дархан Прокопьевы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыыга быраат ылар иһин финалга тахсыһан тапсыыга быйыл Аҕайын уолаттара сэттион буоланнар саха дьонун төрүт күрэҕэр киирсибиттэригэр олох саамай инники сылдьыбыт чемпионнаабыт күөх курдук Самаржон Евсеевичка төрдүс миэстэни ылбыт Николай Иванов Кутана күөх курдук киирсэллэри. Айдаҕынан биир бөҕөс финалга таххар хотторбут бүгүн көтөһөн боруонса мэдээлиһин тустар. Кыайыы миэстэ тосту. Күүстээх дьон Эрчимэн Бэргэн түһүлгэлэрин чемпиона. Быйылгы Дэгит күрэх уолаттарын хапсаҕайга уонна бастан бэйэтигэр 73 чемпиона Замаржон Решетников Тойбохой уонна финалга таҕыста. Николай Иванов бу бөлөххө түһэн боруонса тэбиэһин тусту. Уолаттар иккиэн атах оонньуу көрүҥүнэн көрүҥэр үс төгүл үскэ Николай Иванов бастакы, Замаржон иккис миэстэҕэ түспүттэрэ. Дьэ билигин улахан дьоннор киирэллэр. Баччаҕа бөҕө. Хапсаҕай бастакыннан кыайтарбыттар бөгөлөхтөрө киирэн Александр Тихонов Тойбохой уонна Арчын Алтын Саниев Сунтаар хотторбут уон биирис соролор. Хотторбут уон биирис соролор. Александр Тихонов Атах оонньуутугар онус миэстэ буолбута. Аттын Сарыйар атах оонньуутугар тохсус миэстэлээх. Дьэкэнэ кэккэлээх уолаттар. Билигин кыайтарбыт. 11 сиэсэҕэ түһэр. Түһүлгэҕэ баччаҕа бөҕө күрэххэ кыттар 11 уолтан эр киһиттэн хапсаҕай түһүлгэтигэр кыайтарбыттар бу бөлөхтөрө эбилиэн хотторбут 11 буолар кыайбыт халгы тустар. Уолаттар эр дьоннор түөрт киирсэллэр. Хаттыыры кыайда Александр Васильевич Тихонов Тойбохой. Тойбохой ыһыаҕаны мастарыыда хапсаайга триллиона, Михаил Савинов, Петр Сидоров иитиллээччитэ, Отой Виктор үрүҥ көмүс триллиона, Накыын Бахталык үлэһитэ. Инньэ гынан Арчын Алтын Сабиев 11 сессия буолла. Аҕырыллаллар Павел Павлов, Сунтаар уонна Артем Романов Мэҥэ Күндэ хотторбут 13 буолуоҕа. Сергей Султанов атын эргииргэ сынньанна. Павел Павлов Роман Дмитриев Бүтүн турнирыгар Москваҕа мастардыһытыгар Эттон килэҕэ чемпионнаабыта. Дальний Восток федеральный округун үрүҥ көмүһэ, Республика 74 сыллаах 65 килэҕэ үрүҥ көмүһэ, Россия 74 сыллаах 65 килэҕэ боруонсата. Быйыл республика Эттон килэҕэ боруонса медаллаах Павел Павлов. Горнайдааҕы Манчаары Эттон килэҕэ боруонса призера. Сергей Большаков итиллээччитэ. Тимофей Большаков итиллээччилэрэ элбэхтэр. Ааспыт сайын Тааттаҕа тыллыбыт Манчаары Баһылай күүппүт испатыйаанатыгар кэргэннии Лүчүйэ уонна Тимофей Большаковтары Сунтаар хамаандатыгар уон медали аҕалбыттара. Хаттыыны кыайда Павел Павлов Сунтаар уонна Халгы Тустардараабы ылла. Оттон Артем Романов Дыраҥалас күрэхтэһииттэн туораата, онус миэстэ буолла. Евгений Судалов һынньанна. Аҕырыллаллар кыайыылаахтар аабылахтара бастакы эргииргэ һынньаммыт Владимир Степанов Сунтаар уонна бастакы эргииргэ кыайыылаах Алексей Уваровскай кэлээ бастааҕа. Бэлэмнэнэллэр Максим Ямщиков, Валентин Афанасьев. Хаттыыры кыайда Тыгын оонньууларын сирбит кыһаллаах абсолютнай чемпиона, 25 сылга Выбордык ойрох хапсаҕайда республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона Алексей Уваровскай кэбээйилэхтээҕэ. 10 секунданан охтордо хаамай түргэн кыайыы. Атах оонньуу уонна тэгит күрэх маастара. Аҕыраллары Максим Ямщиков, Валентин Афанасьев, Арылхан Сергеев, Алексей Михайлов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Новосибирскайга автомеханик идэтин бүтэрбит, онтон кэптэнтээйиттэн икки сыллар төрүөх Максим Ямщиков. Күөх муннуктан Валентин Афанасьев, Ньурба Ньургунов. Иккис кыайыытын хомуруччу ситистэ. Хакайдан саамай элбэх абсолютнай чемпиону хапсаайдыытан таһаарбыт Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев. Иван Прокопьевич Беллюгускай Тыгын сэттэ төгүллээх чемпиона түөрт төгүллээх үрүҥ көмүс призера иитиллээччитэ Валентин Афанасьев икки кыайалаах түөрт очуколаах уһулуччу ойон таҕыста. Ньурба Боотурун үрүҥ көмүс призера Тыгын оонньууларын юбилей сыллаах кыттыылааҕа Арылхан Сергеев, Алексей Михайлов таҕыстылар. Арылхан Сергеев, Арылхан Сергеев, Хапсыырыкайда Алексей Михайлов Марфель. Мас тардыһыытыгар спортмаастарын кандидат былырыыҥҥы түһүлгэ боруонсата үүппүт кыһыннаах үрүҥ көмүс призера Арассыыйа дэттэрин Екатеринбург куоракка мас тардыһыытыгар чемпиона Үөһээ Бүлүүтээҕи олоҥхо бэсиһигэр үрүҥ көмүһэ Алексей Михайлов иккис кыайыытын ситистэ. Дьэ, уолаттар киирэллэр. Аҕырыллаллары уолаттар үс мүнүүтэҕэ Дьулус Прокопьев, Дмитрий Истипенов. Бэлэмнэнэллэр Мирослав Горбунов, Николай Уйбанов. Дьулус Прокопьев Боттоҥ уон сылааһы бүтэрдэ. Санкт-Петербурга Россия олохторун бастакы биэс киилэҕэ боруонса призера Өрөспүүбүлүкэ Федерациятын сатаҥаһын чемпиона, өрөспүүбүлүкэ уолаттарын мас-тардыһыытыгар чемпиона Дьулус Прокопьев 11 сылааһын эрдэ кыһаллыммыт. Уонна Дмитрий Испирдиэнэп Маркүөн эмиэ 11 сылааһын эрдэ. Иккиэн эрдэ бөҕөнү туттараннар, долгуйу бөҕөнү долгуйаннар аттестат ылан улахан олоххо үктэннилэр. Билигин биир кыайтарбыт Хапсыыны кыайда Оттон бөҕөһө Дьулус Прокопьев Санкт-Петербурга Россия уолаттарын бастакы хоруонсата Республика Силистатыгар чемпиона Энньэ гынан Дмитрий Семенов бу көрүҥҥэ алтыс миэстэҕэ таҕыста. Аҕыралаллар Мирослав Горбунов Хоро, Николай Иванов Кутана. Хотторбут бэһис миэстэ буолуоҕа. Мирослав Горбунов, Хоро, хана кыһыл. Кими Горбунов, кыһыл да, это кыһыл күөҕэ араарбат буолар. Бэлэмнэнэллэр Маччаҕа Евгений Султанов, Александр Тихонов. Хапсыыры кыайда Кутанаттан Николай Уйбанов Монголияҕа аан дойдутун көмүс Россия уолаттарын үс төгүллээх чемпиона Уонна салгыы боруонса медалын киирсиэҕэ. Оттон Мирослав Горбунов хоро бэһис миэстэ буолла. Дьэ билигин улахан дьоннор маччаҕалар киирэллэр. Евгений Суздалов, Эҥсиэли хочото Нам сирэ, Александр Тихонов, Тойбохой хонуута. Дьэ Эҥсиэли хочото уонна Тойбохой хонуута киирсэллэр. Иккиэн ырыаҕын лаппыт хоһоҥ саамай үчүгэй ирдээх сирдэр. Каһыл муннуктан Евгений Суздалов ыҥырыллар Намылуһа. Евгений Суздалов Бар, бар. Александр Тихонов. Уолаттартан биир кыайдарбыт, 11 уолтан тохсус миэстэ атаххар. Кыайбыт боруонса мэтээлин салгыы тустар, балаһыанньатын тупсарынар. Евгений Сургалов тоҕуон сэттэ төрүөх ыыппыт оҕо саастаах Лилия Тутаачыта Хаттыҥы кыайда Александр Тихонов Ырыаҕын ламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут Тойбохой хонуута Тойбохой ыһыаҕын мастар быһыта хапсаҕайга призера Хотой бииттэн мастар быһытын бөрүн көмүс призера Эйгэ гынан Нам уола Евгений Суздалов бу көрүҥҥэ тохсус миэстэ буолла хапсаҕайга. Аҕырыллаллар Владимир Степанов, Максим Ямщиков. Хотторбут ахсыс буолуоҕа. Владимир Степанов Сунтаар 95 сыллаах төрүөх 31 сааһын туолбута. Уонна Максим Ямщиков Кэппэндээйи 23 сааһын туолуоҕа аны кыһын. Хотторбут ахсыс миэстэ атахтыаҕа. Стоп! Артем! Бутуут тахсыбыт кыраһа устук. Уолакка тыын ыла түһүн. Ити хобу хапсын хамсаныыларгыт эччилии курдук көдүллүө. Билигин атын уолаттар киирэн буолуллар быһылаах. Баай опыттаах Дмитрий Большаков Аммаҕа Аҕаас оонньууларын чемпиона, Үүппэтиэс сылга Бүлүү Боотурун кыайыылааҕа, Ставрополь куоракка Кавказ кубогын бастатыыга чемпиона, Россия боруонса призера, Манчаары Баһылай Спартакиадатын кэргэнэ Лидия Большакованы кытта Аҕа Сунтаар хамаандатыгар 10 медали аҕалбыт Сергей Большаков кэлэн протокол сыыһа толоруллубутун көннөттөрө турар. Баай опыттаах киһи. Инньэ гынан билигин салгыы киирсии буолуоҕа. Эйиэхэнэн Павел Павлов, кыһыл муннук, Владимир Степанов күөх муннуктахан буоллулар. Бэлэмнэнэллэр Максим Ямщиков, Алахан Сергеев. Дьэ, баҕаһыанньа кэллэ. Павел Павлов, Владимир Степанов киирэн хастыһайдаллар. Хотторбут. Кыайтарбын ахсыс миэстэ атаккыаҕа. Хассым, хассым, хассыабда Сандал күндүм тахсыыта, салгын сиигэ көтүүтэ, субу-субу томторго түһүлгэбин түһэн, Бастан төһүтэ уон чаастан хаҕаланыы доҕоттор. Хассым, хассым, хассыарда. Бастан төһүтүгэр биэс ыйааһыны күүсүөхтэрэ. Уолаттар, эр дьоннор уонна ытыктабылаах ветераннар ити гынан уон чааска барыгытын кэтэһэбит. Дьон кэнниттэн эрчимэн бэргэн уонна Махсыҥа бөҕө үс көрүҥэ халгыы ыытыллыаҕа. Хапсыыры кыайда Павел Павлов Сунтаар. Оҕус спортивнай оскуолатыттан мас тардыһыытыгар призера Тимофей Мальчуков иитиллээччитэ. Агыралалан Максим Ямщиков Кэппэндээйи Арылхан Сергеев Аллаҥа. Хапсыыры кыайда физкультура институт кэнниттэн Бүлүү Хампатыгар физкультуранан Физругунан үлэлээбит Арылхан Сергеев Хотой Бииктэр чөмпүйүөнэ, көмүс мас үрүҥ көмүс призера, Мэҥэ Кубогын боруонса призера, Бүлүү Боотурун боруонса призера. Инньэ гынан Максим Ямщиков сэттис буолла. Уон биир иккиттэн маччааҕа бөҕөҕө хапсаҕайга үс буолан хааллылар. Аҕырыллаллары күндү ыалдьыттарбыт Кэбээйи бастааҕыттан Алексей Ивановскай уонна Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев. Алексей Михайлов половиҥҥа боруонса призер хайыы-үйэ финалга таххан олорор. Каһыл муннуктан Алексей Ивановскай Кэбээйи бастааҕа 99 сыллаах Тохсунньу күнүгэр төрөөн сүүрбэһэт таһаастаах, Биэтир Хеттон сантиметр үрдүктээх аҕыс килийаһыннаах. Уонна Валентин Афанасьев физкультурнай институт маҥнайгы курсун бүтэрдэ, 2 4 сыллаах төрүөх, тохсунньу сүүрбэ күнүгэр үрдүк ыһааһын туолла. Биэтир Хеттон 4 сантиметр үрдүктээх, Хеттон 4 килэ ыйааһыннаах. Саха Республикатын атах оонньуутугар дэгит күрэҕэр көтөбүллээх маастар Алексей Ивановскай эмиэ оннук иккилии көрүҥ маастардара атах оонньуу уонна саха дэгит күрэҕэ. Ити сахаммын оҕобуоруйата диэн билигин саха дэгит күрэҕэ диэн буолан ааттанан турар. Оннук диэн маастардар. Билигин биир кыайбыт финалга таххар. Оттон бөбөлөх батыһан боруонса бэдээһин тустар. Алексей Ивановскай Бүлүү тоҕуһугар ыытыллар спорт маастара Аҕа кэлэрэ абсолютнай чемпиона. Валентин Афанасьев Ньурба Боотура диэн 24 сыллаах түһүлгэ үрүҥ көмүһэ. 24 сылга Аҕа Республикатын анал оттуйар заведениеларын студеннарын үрүҥ уоланын абсолютнай чемпиона. Тыгын оонньууларын 25 сыллаах кыттыылааҕа. Оттон Алексей Уваровскай Тыгын оонньууларыгар 5 төгүл кыттан 2 тыһыынча кыһыллаах абсолютнай чемпион. Аҕа дэгит күрэҕэр 24-25 сылларга республика кубогар Кэбээйи уолаттара Артем Дьяконов, Яков Дмитриев, Алексей Уваровскай үс киһиттэн састааптаах команда кубок икки төгүллээх хаһаайына. Тренерэ атах оонньуу маастара Николай Уйбанов. Валентин Афанасьев Тыгын оонньууларын 400 метр аһыссыытыгар призера. Оо, биирэ хаалла! Алексей Ивановскай биир муҥха саалынан кыайан Тыгын оонньууларыгар биэс төгүлтэн 22 сыллаах абсолюта чемпион. Иван Павлович республикатын чемпионы Опа! Хоп, бал, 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 Ньурба Ньургуна дэлэлиннэ. Баантыыр Афанасьев, Ньурба Ньургуна. Биэмэ! Алексей Иванович иккис баалланна, төртөһүнүн да хаалла. Алексей Иванович Хаптыыны кыайда Тыгынаанныларын сирбэт кыһаллаах аан дархана. Саха дэһит күрэҕин сирбэлиэт сирбэлиэ сыллардаах куобаҕын иккитигиллээх хаһаайына. Дылан Прокопьев сирбэлиэ сыллаах хаптарайга абсолютнай чемпиона Алексей Ивановскай кэлэҥи бастааҕа уонна финалга таҕыста. Кэбээйи бастааҕар эппитим курдук Султан Кутанатыттан Гурьев Аркадий Афанасьевич Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ өр сылларга баһылыгынан үлэлээн Алексей Ивановскай араас күрэхтэһиигэ кыттарыгар элбэх дьоһун кылаатын киллэрбитэ. Дьэ билигин үһүс миэстэни былдьаһыы уолаттарга үһүс миэстэ медаллаах уонна добун суруктаах Эстебалтан үһүс миэстэни былдьаһан киирэллэр Дьолус Прокопьев Бордоҥ 11 сылааһы бүтэрдэ уонна Кутана 11 сылааһы бүтэрбит Николай Ойдонов Хотторбут төрдүс буолар, кыайбыт үһүс миэстэҕэ Чэ, Коля, кытаат. Сэттэ уолтан. Ол кэнниттэн улахан дьоннор бу бөлөхтөрө тустуохтара. Уолаттарга финалистары Дархан Прокопьев, Запорожье Решетников финалистарга тэтэҥҥэ тустуохпут. Инньэ гынан таҥныҥ, наһаа тоҥума. Дьоҕус Прокопьев Баттауа биир бүтэрдэ. Санкт-Петербург куоракка Россия уолаттарын бастакытыгар боруонса призера, республика уолаттарын чемпиона, республика эмээсин спартакиадатын кыайыылааҕа Дьоҕус Прокопьев. Уонна Николай Уйбанов Кутана орто оскуолата 11 сылааһы бүтэрдэ. Манчаары Баһылай 21 биир спартакиадатын 80 киилэҕэ мастаргыһытыгар боруонса призера Чебоксары, Суздаль уонна Нальчик куораттарга Арассыыйа уолаттарын үс төгүллээх чемпиона, Монголияҕа аан дойду үрүҥ көмүһэ, Эрчимэн Бэргэн 24 сыллаах Аат Дархана кыайыыны ситистэ уонна боруонса мэдээлин кэтэйдиэскэ тигистэ. Сунтаар Кутаныгыттан Николай Иванов аан дойду үрүҥ көмүс призера. Аҕыраллаллары Махсаанова бөбөлөхтөрө Александр Тихонов Тойбоҕой Павел Павлов Сунтаар бэлэмнэнэллэр Арылхан Сергеев Валентин Афанасьев Александр Тихонов Тойбоҕой Икки тыһыынча биир сыллаах төрүөх Павел Павлов. Сунтаар 94 сыллаах төрүөх. Александр Тихонов Ньурбана күнүгэр алмаас хостооһунугар баттабыт Павел Павлов оҕо сатыыга оскуолатын бастакы тренерэ Кыталык оҕо саадын оҕолорун эт-хаан өттүгэр эчийэр тренер. Москваҕа Роман Дмитриев Тутун Асията турнирын бастатыытын чемпиона, Дальний Восток федеральнай турнирын көмүһэ, республика боруонса призера Виктор Сахаллааҕы, Арассыыйа Антон Бескинаҕа боруонса призера, Горнайдааҕы Виктор Ильич Манчаары Хеттон Кинаҕа боруонса призера Павел Павлов. Александр Тихонов Хеттон Килэлээх, Павел Павлов Хеттон 5 килэлээх. Арылхан Сергеев, Валентин Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Оксана, Оксана! Anna kanna ben turma turmadı. Эргийбит. Уолаттары эрчимэн бэргэн, эр дьоннор Махсаҕа бөҕө түһүлгэлэрин үрүҥ судьуйата Сатана орто оскуолатын дириэктэрэ Арассыыйа Киев бочуоттаах үлэһитэ Сатана нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Саха Республикатын үөрэҕириитин Саха Республикатын физика культураҕа спорка туйгуна Москваҕа тыллыбыт аан дойду бөтөҕүн маастардарын үөрэҕи көтөҕүү чемпиона Владимир Николаевич Архипов Хапсаҕай түһүлгэтин салайан ыыта олорор Саха Республикатын спордун маастара бэйэтин кэмигэр Сунтаар улууһун депутатынан үлэлээн Сунтаар хайдытыгар баай кылаатын киллэрбит Александр Николаевич Михайлов. Биир мүнүүтэ хаалла. Павел Павлов биир юлга санынан кыайан иһэр. Durma durma kanla kanla bayba. Хасырыкайдак хормоннуктаны Александр Тихонов тайдоҕай. Инньэ гынан Павел Павлов бу көрүҥҥэ алтыс миэстэҕэ хаалла. 11 уолтан алтыс миэстэ. Аҕырыллаллар Арылхан Сергеев, Аллыҥа Валентин Афанасьев, Ньурба. Кыай. Хотторбут бэһис миэсэ атахтыаҕа. Кыайбыт үһүс миэсэ киирсиэ. Арылхан Сергеев Аллыҥа муусука сүүрдүбүү күнүгэр үүт-балтаһааһын туолбута. Физкультурнай институту сүүрбүт кыһыллаахха бүтэрэн, Бүлүү хампатыгар үлэлээбитэ. Бүлүү Боотура диэн эмиэ биэс көрүҥ улахан түһүлгэ боруонса призера. Отой Бииктэр мас сатыытыгар республикатааҕы турнирын чемпиона, республика эдэрдэрин көмүс мас түһүлгэтин үрүҥ көмүһэ, Мэҥэ Хаҥалас Кубогын боруонса призера. Республика 105 сыллаах дэгит күрэҕэр Эттон сүрэҕэ диэри мас тардыһыытыгар иккис, таас көтөҕүүгэ үһүс миэстэлэри ылаттаабыта. Арылхан Сергеев. Валентин Афанасьев Физкультурнай институт маҥнайгы курсун бүтэрдэ. Бүппэккэ хаастаах. Тыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх чемпиона, түөрт төгүллээх көмүсү призера Иван Даниловскай иитиллээччитэ. Аҕыр республикатын атаҕа оонньуутугар дэгит күрэҕэр иккиэннэригэр спорт маастара. Манчаары Баһылай Сатрианатын үс төгүл үскэ чемпиона, 400 метр аһыттыыга барылымсата, хапсаҕайдык кисиэсэлээҕэ. Тыгын оонньууларыгар 400 метр аһыттыыга призер буолбута. Хапсыыры кыайда Аҕа Республикатын анал от үөрэх заведениеларын студеннарын Үрүҥ Уоланын абсолютнай чемпиона Ньурба Боотурун үрүҥ көмүһэ Валентин Андреевич Афанасьев Ньурба. Эйиэхэнэн Бараххан Сергеев бэһис миэстэҕэ таҕыста 11 уолтан бу көрүҥҥэ. Уолаттарга сэттэ буолан киирсибиттэригэр Николай Иванов Кутанов оскуолата үһүс миэстэни ылбыта. Чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаан киирэллэри Дархан Прокопьев Сунтаар Күндэйэтэ, Зафаржон Решетников Сунтаар Тойбохойо. Ол муннуктан буолаттары бастакы көрүҥҥэ атах оонньуутугар олоҕо сиэрдик киирсибиттэрэ. Запоржон иккис кыһыл муннуктан тустар Күндэйи уола Дархан үһүс миэстэлэрдээхтэр атах оонньуутугар. Билигин биир кыайбыт бу көрүҥҥэ чемпионнаан балаһыанньатын олох туттарыахтаах. Дьэ, республика уолаттараны аҕа бүттүрэҕэр быйылгы түһүлгэҕэ Эстония суолтан хапсаҕай бастакы түһүлгэлэригэр иккэннэргэ чемпионнаабыт Забардон Решетников Хапсаҕай көрүҥүн чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла. Сунтаар уола былырыыҥҥы уопсай түмүккэ боруонса мэдээллээх Дархан Прокопьев иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэ билигин баччаҕа бөҕөҕө Ити уолаттарбыт Валентин Афанасьев сибилигин туссан тахсыбыта инникин аһынньатабыт. Инникинэн маччаҕа бөҕө хапсаҕай көрүҥэр кыһыл көмүс мэдээли былдьаһан киирэллэр Алексей Михайлов Маркин, Алексей Ивановскай кэрэ бастааҕа. Кыайбыт чөмпүйүөн, оттон бүтүнүк көмүс миллион буолар. Ол кэнниттэн Александр Тихонов, Валентин Афанасьев боруонса мэдээли былдьаһыахтара. Кыһыл муннуктары Баччабаҕа сүүрдэн кыһыллаах уопсай түмүккэ үрүҥ көмүс призера, былырыыҥҥы 14 киһиттэн боруонса призера Алексей Юрович Михайлов Маркин. Икки тыһыынча кыһыллаах төрүөх, алтынньыга 24 сааһын туолуоҕа. Баанна сулууспабайыаха биэтэр хектон сантиметрын түптэ аҕуон көлүйээһиннээх. Екатеринбург куоракка Россия дойдутун бастакы чемпиона, Үөһэ Бүлүү олоҥхо уон бэһис ыһыаҕын бастакыһытыгар өрүн көмүһэ, тириэньэрдэрэ Тимофей Большаков уонна Саха Республикатын физкультура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ Анатолий Петров. Алексей Михайлов 2020 таһылга республика дэгит күрэҕэ күрэхтэһиитигэр 70 килэҕэ диэри 105 киһиттэн мас тардыһыытыгар маҥнайгы миэстэни ылбыта Алексей Михайлов. Алексей Ивановскай тоҕуһун тоҕусунан көрүөх Кутассаатыттан үс сылынан аҕа икки көрүҥ маастара Дыгын оонньуутугар биэс төгүл кыттан үрдүк кыһыллаах абсолютнай чөмпүйүөн Саха дэгит күрэҕэр Кубок сүүрбэтиэт сүүрбэ биэс сыллардаах икки төгүллээх хаһаайына Сүүнэ бакалавр приһин хапсаҕайга сүүрбэ биэс сыллаах абсолютнай чемпиона Алексей Уваровскай. Спорт маастара Николай Уйбанов иитиллээччитэ. Алексей Михайлов эппитин курдук Тимофей Большаков уонна физика культура спортивнай үлэһитэ Анатолий Петров иитиллээччитэ. Алексей Ивановскай Утарсааччытын үһүс төгүлүн көбүөн таһынан таһааран кыайда уонна Махсаадова 11 күнтэн хапсаҕай түһүлгэтин чемпионун үрдүк аатынан Кэбээйи бастааҕыттан Алексей Ивановскай атах оонньуу уонна дэгит күрэх маастара быыбар көмөлөрө республикаҕа турнирын хапсаҕай тапсарыыта чемпиона Алексей Михайлов хапсаҕай түһүлгэтин үрүҥ көмүс кэтиэҕэ. Уолаттары ыраатаайаҕыт билигин даҕараалаһын буолуоҕа. Түһүлгэ боруонса мэдээлин былдьаатахтарыгар Александр Тихонов, Монтан Тайбахаев, Валентин Афанасьев, Ньурба Ньургуна. Александр Тихонов 2 5 сыллаах төрүөх, Валентин Афанасьев 2 4 сыллаах төрүөх. Валентин Афанасьев күөх муннук атаҕа оонньуур уонна дэгит күрэххэ иккиэннэригэр спорт маастара. Иван Прокопьевич Беллуурскайга истиллэр. Оттон Александр Тихонов Ньурбаҕа Накыын алмааһы көрдүүр улахан тэрилтэ бахталыыр үлэһитэ. Кыайбыт боруонса миллион буолар, хотторбут бу көрүҥҥэ 11 киһиттэн төрдүс миэстэҕэ таххар. Александр Тихонов атах оонньуутугар онус буолбута. Оттон Валентин Афанасьев Ньурба Ньургуна атах оонньуутугар чемпионы тураатырбыта. 33 метрэ 4 сантиметр түһэр. Тихонов 107 метрэ 25 сантиметр түспүтэ. Билиэн хапсаҕайга боруонсаны былдьаһыы. Бу хартыына бүттэн Эрчимэн Бэргэҥҥэ хапсаҕайга миэстэни сурунаалыстар наҕаралыы параадка бэлэмнэнии. Александр Тихонов Сунтартай Буҕайа, Валентин Афанасьев Ньурба Ньургуна. Дьокуускайдааҕы физкультурнай институт маҥнайгы курсун бүтэрдэ Валентин Афанасьев күөх муннук Ньурба уола, икки көрүҥ маастара. Уолаттар 2 мүнүүтэ киристилэр, 2 мүнүүтэ хаалла, боруонса медали былдьаһыыга хотторбут 11 уолтан төрдүс миэстэҕэ тахсыаҕа. Хапсыыны кыайда уонна түһүлгэ боруонса медалейга төрдүөскэ тигистэ. Хапсаҕайга айылҕа саамай элбэх абсолютнай чемпионнардан таһаарбыт өҥ уоннаах күөх ньурба ньургуна атах оонньуу уонна дэгит күрэс маастара Валентин Афанасьев. Александр Тихонов бу көрүҥҥэ төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Дьэ билигин уолаттары наҕаралаатыбыт. Эрчимэн Бэргэҥҥэ Хассын уон чаастан мастан быһыыта буолуоҕа. Онтон тута Уолаттарга уонна Маччаалы оҕоҕо үс көрүҥҥэ күрэхтэһиилэр салгыы ыытыллыахтара. Билигин уолаттарга боруонса медали ылла Николай Уймонов Кутана. Николай Уймонов Кутана аан дойду үрүҥ көмүс чемпиона, Россия үс чемпиона, Манчаары спартакиадатын чемпиона. Бирииһи туттарар Дьулустан Николаевич Егоров, Сунтаар улууһун спорка отделын начальнига. Василий Федотов республикаҕа турнирын чемпиона. Ыҥырар иккис миэстэни ылла Күндэйэттэн Дархан Прокопьев. Былырыыҥҥы түһүлгэ уопсай көрүҥҥэ боруонса призера. Агро оскуолаларын спартакиадаларын абсолютнай чемпиона. Уонна чемпионын аатын ылла Тойбохоттон Запасчуон Решетников. Запасчуон Решетников. Запасчуон Самарчуон Решетниковка Дьулустан Николаевич Егоров кыһыл көмүс мэдээли уонна туругу туттарар уонна чөмпүйүөн бэйэтин туттаран атах оонньуутунан тэрийэн ыыппыт Республика Судья Дьаархан Ортосуолун физкультураҕа учуутала Станислав Саввич Кокеров Дьаархан нэһилиэгин аатыттан бүһэ туттарары. Дьаархан нэһилиэгин аатыттан бүһэ чөмпүйүөн Самарчуон Решетниковка. Дьэ эн дьоннорго кыайдык хоппут уолаттарын аҕаларыын боруонса мэдээли ылан чиэскэ тигистэ күндү дьоппут Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев атах оонньуутугар уонна саха дэгит күрэҕэр саха республикатын спордун маастара Валентин Афанасьев Ньурба Иккис миэстэни ылла былырыыҥҥы уопсай көрүҥҥэ боруонса призер, үрдүк кыһаллаах уопсай көрүҥҥэ иккис призер Маар Алексей Михайлов. Уонна бу көрүҥҥэ чөмпүйүөн тураатын ылла Кэбээйи бастааҕыттан атах оонньуу уонна дэгит күрэх маастара Тыгын оонньуурун сүппэт кыаллаах абсолютая Алексей Коваловскай. Алексей Коваловскайга эмиэ Дьаархан нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан Дьаархан орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Станислав Саввич Квартиров Алексей Коваловскайга түһэ туттарар. Ахсын 10 чаастан хаммаһа тостутаннар ириэнэх бэһириги тутар күүстээх уохтаах уолаттар бастатыһылары кэтэһэбит. Ол кэнниттэн тута Эрчимэн Бэргэн уонна Махсаҕа бөҕө түһүлгэлэрэ салгыы ыытыллыахтара. Ахсын сарсын сарсыарда саамал күнүн тахсыыта салгын сиигэ көтүүтэ субу-субу томторго көрсүөхпүт диэн доҕоттоор. Ахсын 10 чааска диэри күндү доҕоттор.